ustedes Lourdes Tupac Yupanqui. Ha estado recorriendo la ciudad en un día en donde casi no hay nadie en la calle. Nadie, los seres humanos, pero quienes parecen haber retomado el control de su antiguo hábitat, digamos, fueron sus originales dueños. Los delfines que ella ha visto en la Costa Verde, las aves que han vuelto a tomar playas como, por ejemplo, la Herradura o Agua Dulce. Tenemos información en vivo con Lourdes Tupac, que se encuentra en la Herradura en este momento, ¿verdad? Lourdes, adelante, Sí, Martín, buenas tardes. ya lo puedes observar. Mira, estas imágenes son en verdad muy bonitas, sobre todo en esta cuarentena. Estar aquí en la Herradura en estos momentos cuando todos están en casa. Qué belleza. Y estar casi solos es un lujo, es un buen momento para que toda la familia pueda acercarse a la tele, puedan mirar este espectáculo que nos regala la naturaleza. Delfines es una en la Herradura. familia de delfines, son como ocho delfines que hemos contado que están nadando, jugueteando, revoloteando desde hace ya por lo menos media hora a pocos metros de la orilla. Vemos las aletas dorsales, es así como los hemos identificado, con estas aletitas dorsales que se pueden observar cada vez que ellos nadan, ¿no es cierto? Y es así como los pudimos captar en algún momento de este recorrido. Estábamos grabando las aves, nuestro compañero Omar Chepot estaba caminando por toda la orilla para ver si encontraba algún crustáceo, algún animalito que de repente haya retomado su hábitat, como lo indicabas, Martín. Y mira lo que encontramos, ¿no? Esta especie que es muy sociable, que si tuviésemos un barquito no dudaríamos ni un segundo en acercarnos mucho más. Sí, seguro que porque se acercan sabemos y juegan. que esta especie, estos mamíferos, así es, juegan con los humanos incluso, andan en pareja, como ustedes lo pueden observar, andan en manada, y por ahí hemos visto incluso una cría, un delfín mucho más chiquito que nos ha regalado un salto, pero espectacular, esplendoroso, un salto alto, y así hemos podido identificar que se trata de un delfín pequeño. Es una cría que está seguramente muy cerca a su madre. Ahí está. Y les vemos hasta las pancitas, hasta la pancita, porque saltan incluso como que de espaldas, digamos, ¿no? Como si de verdad supieran que están al aire. Increíble, es hermoso estar aquí. Para mí, de verdad que es un honor estar aquí para el equipo, porque son tantos días que tenemos que estar en casa, que no podemos disfrutar de la playa, que no podemos disfrutar del sol, y eso que lo notábamos tan común durante todo el verano, probablemente durante todo el año para los limeños que tenemos cerca el mar, eso ahora lo valoramos muchísimo más. Por eso justamente hemos querido, con el equipo de 90, con los productores, pensaron que sería una buena idea venir a esta hora para regalarles un poco de imágenes que los pueden tranquilizar, que los pueden calmar, que pueden calmar a todas las familias peruanas a través de la señal de Latina, con imágenes del mar. Quizá, claro, quisieran estar aquí, todos quisiéramos tocar un poco del mar, de respirar aire puro, porque en estos momentos incluso estoy sin mascarilla, y porque estoy bastante alejada de mi camarógrafo además, y estoy sola en este ambiente de la playa, y es un momento realmente maravilloso que queremos compartir con todos los televidentes de Latina. Este espectáculo que nos regala la naturaleza, las aves en el cielo, si podemos abrir un poquito más la toma. Ajá. Hay pocas aquí, sin embargo, a lo largo de toda la Costa Verde hemos podido ver hasta pelícanos, aves de distintas especies que se bañaban en la orilla del mar, agitaban las alitas, tomaban agua, consumían en lo que encontraban. ¿No? Muchas de ellas normalmente Claro tímidas, que sí, que tratan de evitar al ser humano, pero ahora han recuperado su espacio. Me parece maravilloso lo de los delfines, y la verdad que la suerte que tenemos de haber llegado al lugar y encontrarlos jugando, porque es que se han detenido en el lugar, aparentan casi como si supieran que estuvieran al aire, están jugando, saltando delante de nuestras cámaras. Sí. Es un espectáculo maravilloso de la naturaleza que a veces olvidamos o evitamos por la bulla diaria, Sí, por la claro. basura que arrojamos a nuestras propias playas, por el poco cuidado que tenemos con la naturaleza, y no nos detenemos a mirar lo maravillosa que es y lo afortunados que somos de tenerla aquí, ¿no? Lo que sería Lima si tuviéramos una mejor relación con esos vecinos inadvertidos como son los animales. Sí, sí, claro. Es realmente muy bonito, emociona mucho ver de cerca la naturaleza, y como decías,
hacemos tantas campañas para cuidar las playas, para no echar basura, para evitar aglomeramientos a veces innecesarios o fastidiar a la fauna, ¿no? que habita estas orillas de la capital. Y no hacemos caso, y en esta oportunidad que podemos instalar una cámara frente a la Costa Verde, frente a la Herradura, en esta oportunidad en el distrito de Chorrillos, nos hemos quedado aquí varios minutos prendidos ahí. Mira, estamos cautivados con este nado impresionante. Miren, qué lindo, de verdad. Están saltando, revoloteando los delfines. Estas especies mamíferas que pueden incluso sumergirse 300 metros bajo el agua, sin embargo ahora nos regalan unos minutos de su vida sobre el mar, para que los podamos observar, para que los podamos ver. Mira, no lo saben, claro, no lo mar, saben, y nosotros lo disfrutamos muchísimo desde aquí. El mar peruano, Lourdes, es uno de los más ricos del planeta. Tenemos delfines por acá. Si uno se va al norte, a Piura, puede ver hasta ballenas, y en algunas épocas del año hasta orcas llegan. Pero no se suelen acercar tanto, justamente por la enorme presencia de bañistas en todas nuestras playas, mucho más en verano, eso es evidente. Pero los tenemos muy cerca, gracias a las imágenes que nos estás trayendo y que estamos compartiendo con todos nuestros televidentes. Se ven a pocos metros de la orilla, apenas detrás de la rompiente de las olas. Estos son animales muy sociables, además, y no temen acercarse al ser humano, pero tampoco se les suele ver tan cerca, ¿no? Me sorprende la distancia en la que están frente a la orilla. Algunos dicen que son los animales más inteligentes del planeta. Eso se señala de los delfines por su organización social, por su habilidad de comunicación. Yo te diría que, tomando en cuenta lo mucho que contaminamos nosotros nuestro planeta, no me sorprendería que sean bastante más inteligentes que nosotros también, ¿ah? Sí, no, definitivamente, ¿no? Además, hay que recordar, ¿no? Estos delfines, ¡ay, qué hermoso, de verdad! No sé si ustedes están viendo lo que yo, pero han dado un salto hermoso, largo. Estamos viéndolo, estamos viendo. Se están divirtiendo tanto que da ganas de verdad de meterse con ellos y nadar a su lado. Sí. Uy, de verdad que estas imágenes van a quedar para el recuerdo justamente durante estos días de cuarentena, ¿no? Que se extiende, a veces uno dice, ay, hay que estar en casa más tiempo, hay muchas cosas que hacer en la casa, es verdad, pero también podemos llegar a aburrirnos. Bueno, por eso justamente hemos decidido llegar hasta aquí, para poder llevarles un poco de distracción, un poco de alegría, en estos momentos que son complicados para el país, para todo el mundo, porque recordemos que es una pandemia, el coronavirus, que finalmente pensábamos que no iba a llegar, ¿no, Martín? En algún momento lo conversábamos, decíamos, no, a veces de repente si llegaría un caso, pero está muy lejos el coronavirus del Perú. Bueno, llegó, lamentablemente llegó, y por estos días hay que cuidarnos muchísimo. Lourdes. Y justamente por ello, claro, ahora les queremos llevar estas imágenes para que ustedes puedan disfrutar también. Mira, el sábado pasado, que estuvimos en el noticiero, se dieron a conocer 318 casos. El sábado pasado. Ayer eran el doble. Hablábamos ya de 635. Exactamente el doble menos uno. Claro. Y hoy lamentablemente hemos dado la noticia de que ya son 16 los fallecidos. Es una pandemia que pasará, sin duda pasará, esperemos más temprano que tarde, pero imágenes como las que tú nos estás mostrando ahora de los delfines jugando frente a las costas de la Herradura, creo que nos deberían llevar a reevaluar, luego de terminada esta situación de crisis, nuestra propia relación con la naturaleza, ¿no? Porque si hay dos cosas que esta crisis debe de dejarnos al final, incluso lo dijo ayer el presidente Martín Vizcarra, ¿no? Que toda crisis es una oportunidad. Bueno, la primera de ellas sin duda es mejorar nuestro sistema de salud, eso hay que hacerlo necesariamente, pero la segunda, creo yo, reevaluar nuestra relación con la naturaleza, porque no puede ser posible que el mundo o la naturaleza parezca sanar solo cuando los seres humanos enfermamos. Esa es una contradicción que refleja que estamos profundamente equivocados. Los seres humanos deberían mantenerse sanos y la naturaleza debería mantenerse sana. No tiene que haber una contradicción
de una con otra. Lo que estamos viendo ahora es esa contradicción. No hay humanos en las playas, no hay bañistas, no hay bulla, no hay motores que arrojan diésel, no hay gente que arroja su basura. Y de pronto vemos delfines que se acercan casi hasta la orilla. Y acá estamos viendo quizás unos 15 delfines pueden ser. En el norte del país, si uno tiene suerte, Sí. durante ciertas épocas del año, especialmente en Piura y en Tumbes, uno puede ver tranquilamente 500 delfines a la vez, junto con las ballenas que llegan en las épocas de cría, ¿no? Porque paren o traen a la cría muy pequeñita a las costas peruanas, por la riqueza y abundancia de vida marítima que tenemos, de la cual sacan ellos su alimento, y de la cual estos delfines también sacan el suyo. Hay mucha pesca en la frente de la costa de Lima. A veces no lo sabemos, no nos damos cuenta porque hemos, creo, perdido la percepción de lo que nos rodea. Esta imagen es maravillosa. Y hay algunos pescadores en el fondo también, ¿verdad? Sí, vemos un botecito. Pesca artesanal, que por supuesto está permitida. Hemos visto así solamente un par, ¿no? Hemos visto uno aquí, otro más allá por Agua Dulce más o menos. Hemos visto solamente un par de pescadores. No hay mucha cantidad de pescadores por estos momentos. Ustedes saben que salen muy temprano. Sí. Pero es verdad lo que decías, Martín, ¿no? Agudizar por estos días ese sentimiento, esa sensibilidad que debemos tener con nuestra naturaleza, cuidarla, ¿no? E inculcar esto a los más pequeños de la casa, probablemente. Hay una Tenemos simbiosis, tú mucho sabes, tiempo, bastante tiempo entre los para pescadores, las aves y los delfines. Se van pasando la voz dónde están los peces. A veces